Salamu alaikum. Aijja uggwá gura mikká kissá loiyóre aiccí. Bicí muktasar kissá, ar bicí faidar kissá. Zetará buzíbo ítarallá. Erakor modé ekkán endilla zaga asé dé, zaga yíanor nam Al-Kufa. Ér uggwá endilla bála manúic accíl, cabab fua, íbar nam Sábit. Marra minal marrat, Sábit rastattú áñçi zargói dé éçe bustán ekkánor hañsar modé uggwá tuffa feça faiyé. Tuffa íba loiyóre hái felaiyé. Hádde cómot Sábitottú monot uiththé dé ki, tuffa íbar malikottú aññí izin noloiyóre kiyólla háiyi, tuffa íbar giróse añáre zodi yomul kiyama dórile uggwá tuffa híballa aññí keéngorí juab diyum. Eén hoiyóre bustánor dorza baijjaiyé goi. Toi bustánor bútore zenná manúic asé, manúic íbaye dorza kúli diyé, kúli baade hoódde Sábitore, ki hoódde, kiyólla aiccó dé? Sábite hoódde, aññí hoódde yíanttú áñçi zabi goi cót tuffa uggwá feça faiyí, tuáñr bustánor tuffa. Hoódde íba aññí hái felaiyí, tuáñttú izin noloi. Toi añáttu dhor lagedde ki, kiyamotor din tuñí añáre uggwá tuffa híballa bóliyóre hísab goríba. Toi aññí tuáñttú maf sai, añáre maf gorí do. Manúic gíye hoódde, aññí keéngorí maf gorí diyum toré, aññí de eçé ham gorídde. Walakin bustánor girós fólana zagar modé asé, ére zaile lot faiba. Eén hoiyóre zaga yíanot de feçaiyé, toi zaga yíanot zaiyé, zaiyóre bustánor girós loiyóre dol óiye. Toi girósore zaiyóre ki hoór goi dé, nafsal kalam iín, aññí endilla endilla tuáñr bustánor dhákottú áñçi zargói, tuáñr bustánor dháke uggwá tuffa feça faiyí, tuffa hoódde aññí hái felaiyí, tuáñttú izin noloiyóre. Toi yían aññí guná goijjí dé yían añáttu ehsas óiye, kiyamotor maçór modé tuñí añáre hísab goillé aññí tuáñre juab di nofaríyum, añáre maf gorí do. Bustánor giróse Sábitore keéngorí saiyóre, kená gorí báffe, báfi baade hoódde, toré hoódde marra maf gorí nodiyum aññí. Sábit taajjub ói zaiyégoi. Tuffa íbar bodola ki gorá foredde añáttu, ki diya foredde, beggún gorí zaiyum, toóu añáre maf gorí do. Manúic gíye hoódde marra maf gorí nodiyum toré. Toi Sábit ek kumzot ki hoiyé, hoódde tuáñr bustánor modé añáttu ek bosór ham gorá foillé ham goríyum, toóu añáre maf gorí do, ar tuñí zendilla corot de endilla beggúnor modé maniyum aññí. Toi manúic gíye hoódde, ói né ki tóile? Sábite hoódde, naam, tuñí zendilla corot do, zendilla goitté hoó endilla goríyum aññí, bas añáre yían maf gorí do. Bicí bála manúic accíl Sábit. Bicí Allaré dhora de endilla manúic accíl. Toi manúic gíye hoódde, taiyib, añáttu ekkán corot asé bas. Sábite hoódde, ki corot? Hoódde, bas tottú añár zérfare biya gorá foribó. Bana corot yían. Sábite hoódde, aññí aijjó fonná foridde fua, añáttu mal dolot kessú nái, thiañ foicá kessú nái, máhar táhar kessú nái. Manúic gíye hoódde, máhar sinta gorá noforibó, tor máhar ki ki hóssa asé beggún aññí diyum, bas tottú kobul há foribó de biya goríbi de yían. Sábite báfer, báfer de cómot bustánor giróse ki hoiyé, hoódde tui añár loiyóre zendilla sarih aiccós, tuffa háiyos añáre zanai diyós goi, endilla aññí yó tor loiyóre sarih tákiyum. Añár zérfa hoóde añtur, añár zérfa hoóde añdá, añár zérfa hoóde buk, añár zérfa hoóde nafang. Sábit taajjub ói zaiyégoi. Hoódde edún biyaram, edún cis uggwá zérfa íbattú. Hoódde naam, tottú hoóde hámaha íbaré biya gorá foribó. Biya goijjódde óile toré aññí maf gorí di felaiyum, ar biya nogoródde óile yían tui zanos, kiyamotor din tui añár loiyóre uggwá tuffa híballa bisar óibo. Toi Sábite hotúfan báfi saiyé, báfi sai baade hoódde, añáre ekkána gorí thaim do. Bustánor giróse hoódde, tui zagói, zaiyóre báfi sagói, báfiyóre aiyóre añáre juab disgói. Toi felan Sábit zaiyóre báfer, báfite báfite demake ham noder. Yá baade istikhára goijjé, istikhára tistikhára gorí dil mon fatol óiye. Fatol ói baade manúic gíre dhaccí. Aiyóre hoódde, halas, aññí kobul háiyi. Manúic gíye hoódde, mutaakkid? Sábite hoódde, naam, halas. Toi keéngorí? Hoódde aññí istikhára goijjí, añár dil mon fatol óiye. Liwajhillah cádi gorí felaiyum, halas. Toi bustánor malike hoódde, halas, taiyib, endilla óile aññí kobul háiyi, añár zérfare toré neka diyum de yíanor modé, tui hoóde góliyoré zérfa uwáre sagói. Sábit zehón maiyafuaré góille, saádde maiyafua bicí cúndor. Toi maiyafuaré hoódde, salamu alaikum. Maiyafuaye hoódde, wa alaikum assalam. Sábit taajjub ói zaiyégoi. Sábite hoódde, tui mati faros né ki? Maiyafuaye hoódde, naam, aññí mati fari. Sábit taajjub ói zaiyégoi, hoódde, tui fúnos? Maiyafuaye hoódde, naam, aññí fúni, yían hoiyóre tíya zaiyégoi. Toi Sábite hoódde, tui tíyaiyé faros? Maiyafuaye hoódde, naam, aññí tíyaiyé fari. Toi tuñí kiyá tíya táikko, tuñí aiyóre boiyó goi na. Sábit marra taajjub ói zaiyégoi. Matiyó fare, tíyaiyó fare, áñçiyó fare, fúniyó, dekíyo, beggún. Toi Sábite hoódde, tóile tuáñr bafe añáre misá hotá hoiyé de falla. Maiyafuaye hoódde, noó hoóde. Añár bafe tuáñre hók hotá hoiyé. Kiyólla, Allah naras óde cis hoóde aññí nodekí, aññí añdá. Allah naras óde cis hoóde aññí nofúni, aññí nafang. Allah naras óde cisor modé nuarí aññí, aññí añtur. Toi Sabite hoódde, endilla óile tuáñr bafe añáre ektibar goijjé dé. Toi yá baade ítararé biya gorá diyé. Toi biya gorá di baade ítarattú uggúa bacca óiye dé íba fura alamor musolmane sine bacca íbaré. Abu Hanifa, rahimahullah, rahmatan wasi'a, An-Nu'man ibnu Thabit. Toi kissá uwá eddúrot furaiyé, buzí faijjó buli añára acá gorír. Dumtum fi ri'ayatillah.